it comes back to you. So you gotta be careful, baby, and look both ways. Halo everybody, jadi kali ini kita bakal buat base lagi di game 3008 atau biasanya kebanyakan orang-orang tuh manggilnya SCP ya guys ya. Jadi kali ini kita bakal buat base di game 3008 ini. Tapi ini base itu lebih gede dan aku bakal kasih tahu cara buatnya, tapi ini aku bener-bener percepat karena nanti kalau misal semua videonya aku gabung nanti jadi 50 menit 30 menit lebih guys nanti jadinya. Kalian nikmatin aja ya. Nanti di akhir juga bakal ada best tournya kok guys, tenang aja. Kalau gitu aku bakal setel lagu musik.